Sakantikon rimchaksoa, angni bimung Chenang M Marak, anga Dadenggre-ni ong·a. Dema anga bang·gija salrangna skang kidney saaniko man·achim, angni kidney-ni ning·ao swelling ong·achim. Undake anga bang·a sananirangko dakengachim. Demangba angni tangkarang 14,000, 15,000-rang bon·angachim, ong·ba angni saanirangko namatna gita man·jaengachim. Anga hospital-o, civil hospital-o anga antisamangna dongaha. Undake anga wheelchair-rangosa angko salpilachim. Demangba anga an·tangni janggi tangako anga angade nampilgen ine ka·dongjajokchim. Aro jol jol indake ong·aignok ine chanchiachim. Anga bilongen duk ong·a, jegita sanoba anga namna gita man·jaenga. Uni gimin anga bilongen duk ong·a aro Isolo bi·a, angko na·a ka·sapae namatpabo, anga indake indake ong·na sika, Isolo anga bi·a. Uni gimin anga salsao angni bilonge saengmitingo angna angni adatang Saljrang, bia description-ko watataha, WhatsApp gita. Ia kidney stone-ni gimin description-ko watataha. Oh, iano? Oe. Okay. Ia kidney stone-ni gimin description-ko watata anga poraie niaha. Indake indake ong·a, indake daka nimna. Uni gimin anga namna sikani gimin aganataha. Immediately na·a ia supplement-ko ba ia samko angna ra·bana man·genma inema. Anga ia samko ringemna namgen ine anga expect ka·ja. Aro indiba anga hope donga. Anga namtelna nanga aro namchongmotna nanga. Uni gimin anga test ka·e nina nimna anga aganata. Uni gimin ta·rake ra·bana man·genma inema aganata. Unon angni mentor, Sir Sengam, bia hospital-onan ra·banaha. Biko anga grongna man·ja ine chanchiachim. Angko salgimik IV on·a. Uni gimin anga IV gap ong·mitingo biko re·baemna ka·maona grongrika. Unon grongon bia angna ua product-ko on·angaha. Ia product-ko on·angemna jensalo product-ko on·aha, anga product-ko ringaha. Jensalo ringani ja·mano anga direct salsani ja·mano anga action-ko ma·siaha. Very good. Ini process-ko ma·siaha anga. Praise the Lord. Ini work ka·ako ma·siaha. Uni gimin anga an·tango change ong·ani ma·siani gimin aro baksana anga iasan ong·ja, kidney-san ong·aija anga. Gastrointestinal tract problem dongachim. Anga cha·na ringna man·ja aro indake paikhana re·na man·ja. Indake sam ringnaba man·jachim anga. Indiba ge·sa product-ko angna on·chapa, uan C98 curcumin. Uako ringani ja·mano anga paikhana re·na man·a. Unon angni pilak health-rang change ong·aniko ma·sio anga kusi ong·a. Uni ja·mano joljol anga salsani ja·mano anga hospital-oniba discharge ong·a. Oh. Indake anga Isolko mitela. Very good. Sa·gre ba angni pattia gita anga dingtangmancha ia product, ia Magnessa angni life-ko change ka·aha. Thank you. Dingtangmancha ia Magnessa system-ko anga bilongen mitela, angni life-ko, health-ko ra·baani gimin. Dingtangmancha mitela. Thank you, Magnessa. Thank you. Thank you so much. Thank you.